Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di menu kali ini ada es krim contong, es krim coklat, es krim 3 rasa, sama es krim warna ungu ya. Jadi sebelum kita makan, kita baca doa dulu ya. Oh iya, buat kalian yang baru mampir di channel aku, jangan lupa ya dukung aku terus dengan cara subscribe channel ini supaya aku lebih semangat lagi bikin konten. Dan jangan lupa bunyikan lonceng notifikasinya.
Oke, cukup sekian saja video kali ini. Jadi buat kalian yang baru mampir di channel aku, jangan lupa subscribe atau bunyikan lonceng notifikasinya supaya kalian gak ketinggalan sama video-video aku yang lainnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye.